salinan. Nggih. Siaran terus. Pun rada longgar nggih. Malah mulai nih langsung mulai batuk. Nanti gatal nih. Mungkin Oh, terang-terang mau nih. mungkin juga hilang, Pak. Nih. Sama ramen germisan. Wes, Iki kok gremes ta? boten. Oh, Gang dong. Kadang-kadang kalau salah ramennya kegermisan. terus batuk pilek ya. Batuk jalan nih. Tentang angin gitu. Nggih. Nah, ini nyedai puasa batuk ini kan repot. Enggak. Wong nek batuk iki kudu ngombe. Lah nek puasa ngombe kan ora boleh. Iya, soalnya kalau kamu begitu tak, oh iya nih, pas ngelakukan gatal, Batuk ngombe sithik ngoten nggih susah ilang. Jadi sebulan wis enten, Pak. Batuk ini. enggak kurang apa sebulan. Enggak. Nah, rem-rem itu kalau lagi apa curah nipis kecap nih tuh sakit. Kan nek mungkin sih batuk kan cobi mulai, tapi ngombe ini sithik, Pak. Jadi jeruk nipis sak siji, buat peres kayak kecap sak sendok diaduk. Yang pun diaduk ngombe ini ping 5, Pak. Oh, Sak sendok ini ngombe ini ping 5. oh betul. Malang. Nggih. Betul langsung maklum nanti. Betul. Kamu pelan-pelan ya. Mboten. Jadi mungkin pan niku jeruk nipis niku nek saya batuk lho, nek saya batuk. Mikil umpamane. Niku jeruk nipis niku siji pan peres nek terus jeruk nipis kayak banyu panase dirit dan banyune ben oke. Oh, Terus diiris samping terus nggih kayak kecap sak sendok. Kecap napa mawon sing penting ampun kecap asin, kecap manis sak sendok. Nah mungkin ngombene ping 5, Pak. Jadi diminum kira-kira yang tenggorokan wae. Saya sak pucuk sindok sithik ngono tekan tenggorokan. Lah kok kira-kira 5 menit diombeni meneh. 5 menit diombeni meneh. Lah kira-kira diombe ping 5. Wis mesti marine, langsung mari. Iya. Dadi mboten langsung diombe blek ngoten mboten. Karepe dendam mari ya niku. Ya larine keperluan dah itu. Karepe dendam mari anggite ya Lah, kesisan lek Ya sama gitu sama teori. teori ini. Prakteknya. Pancobi begini Pak Mari. Cepet mari. Ngomongnya mau di terapi ngeten iki. Cepet. Di terapi kan pun otot-otot kendali kabeh. Karena berarti yang batuk-batuk itu nek wis jengkel tenan ya pakai kecap kan ini jeruk nipis. Mari. Aku ora itu diumbis pisan sak sendok niku ning ngombe ping 5. Dan ini selama itu pandemi, gimana kita supaya jaga jangan sampai batuk pilek. Nah gitu tuh kita sediakan aja kecap. Nah ini kecap ini kalau peres sekaligus langsung dicampur Jeruk nipis kecap di niku terus
tekannya untuk gelas cilik ini kok Diubi langsung. tutup. Dari kapan itu dia dibuka gitu. Ya biasa lembeti yang langsung diminum gitu terus. Iya. Diubi dikit-dikit gitu Pak. Zaman Covid malah aku ngelaman yang tinggi Pak. Kita ciledug atau ndi mijeti wong. Ngomong di bawah kopen dah orang ngerti. Lagi Ya nek wong ngomong Covid nek aku ngomongin iki penyakit dari Allah. Allah yang menyembuhkan, Allah yang. Tapi alhamdulillah benar. Yang tak terapi ratusan orang, yang meninggal 2 Pak. Jadi tak terapi 2 hari langsung meninggal. Mungkin udah Kodarnya takdir sama udah takdir. lanjut ini. Yang satu udah tua, yang satu baru umur Mas Amir Lamiri, kenal? Oh. Yang orang Sulawesi. Itu dulu waktu bujangan sering saya terapi di Ramangun. Saya juga masih bujangan, beliau itu masih bujangan. Sering saya terapi. Nah, pas setelah mau meninggal itu loh, mau meninggal 2 hari atau 3 hari itu, manggil saya, tumben-tumbenan manggil aku. Saya penting Pak D. Kalau nggak penting saya nggak manggil Pak D ya. Nah, tak parani, tak bolehin yang Jati Bening. Dan tak, kamarnya 3 kali ini, rumahnya gede. Oh, Rumahnya besar terus ini, nih, coba minta air garam sama air putih sama istrinya. Istrinya ditelepon, nggak mau. Terus setelah dianterin tuh, taruh di pintu, pakai galang tuh, didorong. Wih. oh karena kena COVID. Ya kena COVID, memang kena COVID. Oh. Kena COVID katanya. Tapi itu disiksa sama istrinya itu, termasuk disiksa. Udah 3 bulan itu, jadi dia kalau ngasih makan ya kayak gitu. Nggak pernah dideketin anaknya, nggak pernah dideketin istrinya. Ya stres. Mau tak nasihatin, Damir, yang penting kamu jadi orang iman. Kamu dekatkan diri pada Allah. Kayak yang udah dekat. Pak D jangan takut-takut. Nah ini udah bolong kok. Kan tak pegang sininya udah bolong. Udah. Gitu. Nah ini udah dekat. Pokoknya kamu harus minta pada Allah aja. Karena kenapa? Saya itu ditakut-takutin Pak D. Sama istri saya itu saya selalu dikucilkan. Minta apa nggak pernah dikasih. Tuh ceritanya. Oh ya bener memang. Ya wis untung kejam. Yang penting kamu jadi orang iman. Itu doang saya nasihatnya. 2 hari kemudian langsung nggak ada. Kalau yang satu di Bekasi sana udah tua, udah 83. Tapi istilahnya ini kan, bagaimana? Sama istrinya orang ini juga. Tapi ya namanya ketakutan Pak. Takut. Keluarganya itu kayak ada ini sama Allah ya. Ya, tapi ya bagaimana? Nah, udah memang kodarnya begitu. Ya udah tak suruh terima, udah terima aja. Ini memang mungkin ya cuman sampai di sini. Semua itu udah ada kodarnya sendiri nih. Bentuk nasihati banyak. Dia itu nangis, ya kan? Nangis keluar air mata, terus minta maaf. Ya saya juga minta maaf. Dulu kan banyak salah sama kamu, sering bercanda waktu masih bujang. sampai dari bujana. Dari bujangan Pak, dari bujangan tak terapi di Ramangun sana dulu seperjuangan, maksudnya seperjuangan itu apa ya sering main bareng gitu. Tapi dia masih muda, kalau saya udah tua, bedanya sekitar 10 tahun lebih. Enggak Pak, balik Madem Rinawat. Dan dia orang Sulawesi Pak. Orangnya baik Pak, waktu masuk bujangan orangnya baik, maksudnya tahu kalau udah
tua, udah punya anak, punya istri, jarang ketemu sama saya. Karena istrinya juga orang Sulawesi juga. Jadi dikucil lalu gara-gara sakit itu. Gara-gara COVID, Pak. Kena COVID itu karena Wah, tapi yang enggak gitu namanya. Iya. Ya. Pengusaha apa kerja? pengusaha, Pak. Oh, pengusaha. Pengusaha. Kalau kerja kan udah berapa bulan enggak ini kan. Dia pengusaha pribadi, Ya. tapi jadi orang kaya. Ya. Dulu kan pernah buka di lantai ini itu kerjanya kerja apa itu nggak tahu kan. Tapi saya katanya pernah beli video ke sini, tak tanya, kamu di mana men? Saya di Lampiri Pak De, main sono. Nah, terus mana nomornya? Nih kasih nomor saya Pak De. Tapi saya kan nggak sempat. Saya kalau main itu kalau nggak dipanggil suruh mijet kan saya nggak datang. Malu, apalagi ke tempat orang kaya takutnya ntar kira-kira Ya, tidak minta, enggak. gitu kan nggak enak ya Pak ya. Iya. Jadi saya jagain lah. Aku nggak dikirain saya minta atau apa, itu doang. Tapi kalau dipanggil Pak De, tolong mau pijet, tak parani Pak, malam pun ada tak parani. Jangan Pak, jangan. Nanti kalau masih batuk Pak, Ya. cukup totok sini ya, ini digini aja. Ya, dulu ke dalam aja sini, ya. Ya. Terus Bapak minum air putih sedikit. Oh, Ya. setelah ini. Enggak, kalau mama terasa gatal di tenggorokan tuh minum air putih sedikit aja. Terus ini diurut-urut, ini udah enak. Mama istrinya juga digituin aja. Oh. Nanti tak kasih minyak ini sedikit Pak, kalau buat istrinya juga enggak kasih sedikit, dioleskan aja tenggorokan sini. Dioleskan ini nanti gatal-gatalnya hilang Pak. Berkurang nggak coba rasanya? Agak lega nggak? Ya, lebih enteng sih. Lebih enteng ya? Ya. Insya Allah enak Pak. Nggak bisa Pak langsung sembuh blas gitu, jarang. Tapi kalau ini udah agak enteng, biasanya nanti enak. Iya. Nah kalau masih bener-bener ngikil, peresin aja jeruk nipis sama kecapnya satu, minumnya 5 kali Pak. 5 menit sekali minum. Sedikit aja, yang penting lewat tenggorokan sini, jangan sampai ke perut. Jadi yang bikin masalah itu di tenggorokan bukan di perut kalau batuk. Nah kalau istri yang tadi ditotok aja sini, pijet pundak sini, itu ini. Kalau istrinya juga batuk, nah karena nggak diajak ke sini, pijet aja sini. Ini pelan-pelan aja, kalau pijet perempuan ya nggak mungkin sekencang ini, ya kan? Nanti hilang, batuknya hilang, terus dikasih minyak itu sedikit, sama hilang. Berarti Bapak bisa nerapi wanita juga ya? Nggak bisa, nggak salah. Dari tahun 2007 kebanyakan pasien perempuan Pak. Oh, iya. Ya ada yang komentar kok, Pak De terapi perempuan. Saya niatnya mau batin, bukan niatnya ngemek-ngemek perempuan, niatnya mau batin. Dan yang berobat niatnya ya biar sembuh, ingin sembuh, gitu kan? Iya. Jadi kalau orang kan Allah tahu dengan niat kita, Iya. tahu. Betul. Apa-apa tuh tinggal Kata keyakinan Pak kita. Haji Sinten sih yang Jiman, Zakaria ini. enggak, Haji Zakaria sih. Batak sih ya, maksudnya Batak. bukan Pak Sing enten wae Samsudin. enten guru rumah sakit kan itu. Rumah sakit global Bekasi. Enggak tahu. Terus enten buka cabang enten ini. Pangkalan Jati, komplek Auri. Penting niat Pak. Kan niat ini penting. Gitu. Tapi ya nggak harus cuma niat doang, ya harus di jalani. Ya terutama itu Pak. Iya, niat itu penting. Dan niat itu nggak ada yang tahu kecuali Allah dengan dia. Kita niatnya apa kita nggak, orang lain nggak tahu. Tapi Allah tahu. Iya.
Pun mungkin ya Allah paling sehat waras panjenengan berkah. Nggih pokoke nek saya krasa watuk niki diwet durun. Nggih. Pundak niki tekan bawah, nggih. Nggih. Ini turun ditekan ke bawah. Insya Allah cepat lari Pak. Batuk udah sebulan kan ya nggak enak di perut juga. Nggih. Pun rada lega kan? Nggih.